Aoisghrúpa, Donie Breathnach a Scileanna ringe ag Aointit Forthlárige. An gheobh ha muid donna roinnt Scileanna múineachta. So the drill seo ha can roinnt obair dhéanamh an ród a fiocach suas na múineacht. So an drill seo ha can feichin ar an roll lift go háirithe, mar is rud anthachta é solamsa san Iomáint. Go háirithe nuair bhín brúirt chun an ród aimsiú. So den drill seo an taon rud a thóid ná slitar amháin. Agus chun rud ha can déanamh ná an méid rólas gur féling áilt I 3 second. So an gheobh dhéanamh roinnt cleachta ar an rólift san múineacht. Mar dormar is rud anthachta an rólift go háirithe nuair a scóine imróí mar haimplairt agus tú géirí an ród aimsiú. Ná drú cleachta ar seo sa mala agus an taon rud a thóid ná slitar amháin agus córamh ar an méid rólas gur féile bháilt I 3 second.